Koorit uuma immerniarnerata akisunerulernissaa naalakkersuinikkut siunniunneqarpoq. Ilaatigut neqit avataaneersut tamarmik akitsuutaat 100 procentimik qaffanniarneqarput. Vi har sådan en helt ganske almindelig kylling her på 1 kilo og 18 gram. Den koster Kukkukooq 1 kilo sinnilaarlugu oqimaassusilik massakkut 45 kroneqartoq. Akitsuutit nutaat atuutilissappata 3 kroner 50 ørenik akitsussaaq. 48 kroner 50 ørenik akeqalissalluni. Neqillu akisunerulernissaat pisisartut akerleraat. Suna tamarmi akitsoraluttuinnarpoq. Taavalu inuuniarneq ilungersulereertigisoq aamma taamatut qalleeqqissappat soorunalimi inuiaqatigiinnut oqimaatsorujussuussaaq tamatsinnut. Nersussuit kiilumut akitsuutaat 10 koruunimik qaffanniarneqarput. Og det er premium. Ilinniartullu neqit akiisa qaffanniarneqarneri ernumassutigaat. Ernumanarpoq aningaasartuutigut taama amerlareertigisoq. Annam tamaani Nuummi suna tamarmi akeqartillugu. Isumaqarpunga naapertuutinngitsoq. Allarpassuartigut immaqa aamma ujartuisoqarsinnaagaluarpoq. Siumut eqqarsaatigissagatsigu suna tamarmi oqimaareerpoq. Suli qaavatigut ilaartoqqinniarutsigu naak siunissami inuussutissarput. Allali Tusind 3 kroner 50. Isumalluarneruvoq. Makku qallunaamerni akeeqqaffakkaluarpata ajorinngilakka. Pissutigalugu kalaalimerni aki apparpata taakku pitsaanerutippakka. Kalaaliulluta pisariaqartittuaannaratsigu. Taava persornavianngilassi? Ja, persortoqarsinnaanngilaq Kalaallit Nunaanni. Mamakujunnut akitsuutit aamma 100 procentimik qaffanneqarnissaat Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Soorlu una sukkulaaq 32,95 koruunimiit 38,95 koruunimut qaffattussanngussaaq. Taakkua ajunngillat. Ajorinngilakka, taakku peqqinnartuunngimmata. Meeqqat kingutigissunissaat pinerullugit ajorinngilluinnarpara akitsuussappatinik. Tupanut soorlu snuusinut aamma akitsuutit qaffanniarneqarput. Oliver Twist snuusit 40 koruuneqarsimagaluartut 150 koruuneqalernissaat siunniunneqarluni. Ajunngilaq, uanga nammineq inuk ajorinngilara taanna tamakkununnga qaffaaniarani tupat imigassaq arlaat qaffaakuttoorsinnaapput. Mamakujuttunullu akitsuusiiniarneq uterfigeqqeriarutsigu. Jeg synes allerede, det er dyrt i forvejen. Suna tamarmi akisoreeqaaq, qaffaqqissappatalu ingasappallaalissaaq.